Hello guys, aji bi ekbar apni khan logote ahi ase de. Aro moi la previous video, moi last video ase koina ekta video banaise de. Etu aro continue kurina jabole ase. Kile moi etu channel tu remove kuri kena, delete kuri kena moi notun ekta khulibo bhabise. Hoile bi etu la channel bi moi delete nakuribo, eni continue run kuri thakibo. Moi la sathi ekjon, YouTuber friend, tai ekta bhal time te ekbar ahina aro bi koshish kuribo, etu channel tu delete nakuri na rakhibi de koina, through phone conversation te na, tai moi ke koi kena ase. Etu nimite etu la channel bi moi delete nakuri kena time time te toh content loi na ani thakibo. Apni khan etu la channel te hoile bi continue enaka support kuri thakibi de koina janai di ase. Aro bishi jaldi moi notun channel bi khulibo. Etu la channel te link dibole ase de. To apni khan notun channel khulise koile tate bi yate nishina please support dikhabi de koina apni khan sob logote janai di ase de.